Hwnkhe takhuk tongno chwng ang swngnani muchungo, norok tini tamni bagwi oro kulum kuthum wngwi phainani nangkhana, norokni bisingtwi ang kisa sai mana muchungo. Chwng tini kaisa chwng chini jubok wngwi chwng Purbo Lakhipur ni ADC Bidhan Sabha chwng kaisa chini jubok ni hoite chwng kaisa sana muchungo je thangnai miyani je 2ta o je Assam Agartala road ni je kina 34 mile hwn kaisa area tongo, o area o je chini Kokborok kothoma thumnai swrang jatini je takhuk Ajit Debbarma no je tam jani wngjagwi je khoroksa Probin Debbarma hinjaknai bo, tai bini logi khoroknwi tei borok khoroktham je bo phaijani Kokborok kothoma je thum phaiwi je bo phirok phai phuru je bono lamao je akromon khaio, je bono hamla khaio. Hwnkhe chwng to sai mano je chwng kaham hamya jotono chwng je chini je kothoma thumani bisingtwi chwng jotono sai mano chwng bomo hai choli tong sai tei bo kaisa somaj seba. Hwnkhe chwng to je Tiprasa hwnkhe chwng abono sana muchungo je tini Kokborok kothoma thum. Hwnkhe reporter no to omo hai khe mane akromon hamla khaimani chaya, omo chwng belai no puila chwng naisilo pura total o chwng bono je condemn khaio. Hwnkhe abono bagwi chwng sana muchungo je Tiprasa wngwi chwng bini opor je hamla khainai, je kaisa kok reporter no je hamla khainai, je akromon khainai, bono tangwi hamla khaikha. Hwnkhe aboni bagwi o je Probin Debbarma no wngkha proshasonno hoite je bini aino tamo tong bono aini bebsa nangthok, tai bini logi je tongnai bono bo haino hai chwng koina muchungo je proshasonni torof theke chwng bono aini bebsa twlang nangthok. Hwnkhe tei chwng haste hapang de haino chwng kaisa koina muchungo je tini je tini chini takhuk media je Ajit Debbarma no bono je mantwi khe chubana bagwi haste hayungno hoite chwng abono chini Tiprasa sana muchungo chwng abono. Tam thangbai khe. Hwnkhe takhuk nini bumung tamo? Ani mung Chitta Kumar Debbarma. Para boro? Chini Champlai Purbo Lakhipur. Hwnkhe haino hai takhukno bo swngna muchungo. Nwng tini Ajit Debbarma chini takhuk swrang chatini media no tini bumani bisingtwi tamo sanani muchung? Thaising to ang logini saini thangkha, belai khairokgo. Omo hai chwng kiching chwng walailai, bulai toklai, omo hai khun kharabi belai kheno selengma sisa jinis. Omo mwchangya. Ekdigi corona virus wngwi borok bibranto chajak. Ekdigi media ni uporo tini yak tisamani omo hai tabukno chwng khnakha. Hwnkhe omo hai khwnayarok jinisrok bebakno chwng nukyabo nukjak. Aboni bagwi chwng selengo amtwi rokno. Tai omo hai khe je yak tisanai bekti bororokno bo, bobo hai prosasonni thani khomota tong, a khomota yago na nangthung, tei aini yago chob nangthung. Dakti dakti khaiwi bini aino bo tamo tong, bo tamo khaijakna nang, amo hai bo prosason yago na nangthung. Aswkno chwng chini koimung hwnkhe chwng tini prosasonni thani bo chwng koio je dakti khaiwi omo hairokno yago tisawi bini ain bo bebosta najak nangthung. Aswk saino chini oroni kisa naisilmani no chwng kobogwi jotono no hambai rwui orono pairi rwkha. Takhuk nini bumung tamo? Ani mung khai Dulal.